Koukoug mignoned, penaos e tro ar bed, setu ni war an treizher evit kregiñ gant an abadenn hag evit ober merdeadenn vihanañ ar bed, soñjit 'ta, penaos 'mañ kont, Telo? Ba pas re vat. Ah. Bez un tammig klañv war vor. Ah. Mais memes tra, en em santout a ran evel ur morlaer prest da dagañ Kergloz Konkarne. Kemese. Kemese. Bon, bremaik pa vimp war an douar bras e adkavin Hélène Rivière evit pakañ ur banne hag evit komz diwar-benn ar yoga hag ar gevredigezh brezhoneg ba Pluenn. E Konk-Kerne emañ staliet ti ar sonerien ur stal anvet mat, gant ar sonerien just a-walc'h, ha pedet em eus Marie Le Cam hag a labour eno. Ha sonerezh a vo ivez goulenn. Emichañs, ya. E ya gant an daouad Le Bourbodros, enrollet e vin e maner Keriolet. Evit poent emaon o vont da adkavout Nolwenn Ilias evit komz diwar-benn bed ar babiged. Allez, deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh! Setu ni war mogerioù kreñv ar Gertloz e Konk-Kerne neuze gant Nolwenn. Penaos 'mañ kont, Nolwenn? Matre, un tammig skuizh. Un tammig skuizh, ba ya, evel-just, pegere, c'hwec'h miz da verz enier. Ya, setu c'hwec'h miz, ya. Ha ne gouskez ket kalz deus noz? Depend a ra, an noz-mañ, meus ket kousket kalz. Bon, mat, tremen a reomp mat memestra. Kine, evit ar vugale vihan out, Zenier, arbenniket evit ar re vihan, petra eo ar vicher-se? Neuze bezañ kine evit ar vugale etre 0 ha 18 vloaz, a-benn ar fin. Ya. War a bep seurt tachennoù ma peus c'hoant, a bep seurt kleñvedoù neurologel, a denn eus an anal ivez, Ya. anal, bronchiolite, ar re o deus ezhomm da gaout mekanikoù evit an alat, hag ivez tout ar pezh a zo traumatologiezh terriñ un askorn da skouer hag setu e-giz un tammig evit an dud dezhe met gant traoù ispisial evit ar vugale tamm-ha-tamm on-me en em ispisializet evit ar vugale dindan daou vloaz. Ah ya. Da lâret eo a-raok ha betek ar fed kerzhet. Mat. Hag tamm-ha-tamm c'hoazh muioc'h-mui spesializet war ar bugale bin-tre, ar babigoù bin, dindan ur miz hag ar re ganet a-raok an termen zoken. Met petra eo an dra gentañ d'ober pa, pa vez ganet ur bugel neuze? Petra c'hell ur c'hine ober? Ha neuze, ba, depend a ra e pelec'h ma o labourat ar c'hine, ma emañ en ospital e vo diwallet e fife mat ar penn dija. Ya. Evit ma ne zeufe ket ar penn da vezañ plat hag a-wechoù e vez distummet un tammig an treid ha neuze dav mont da welet hag ober jestroù ispisial. Ya. Ar jestroù-se a vo graet ivez en ur c'habined. Ha tamm-ha-tamm e kresko ar vugale neuze e cheñcho ar, ar poelladennoù. Ya, just, just, ya. Hag ivez ma 'z eus ur babig gant ur bronchiolite en ospital e vo grevusoc'h evit en ur c'habined. Ya. N'eus n'eo ket dres ar memes ar memes labour ma peus c'hoant. Bon, met aesaat a rez ivez buhez ar mammoù yaouank. Peger n'eo ket aes kaout ur poupig hag n'eo ket aes bezañ dougerez a-wechoù ivez. Poanioù a zo gant ar brazezded. Peseurt poanioù a c'hellont bezañ? N'eus ur vaouez dougerez war ziv he do poan gein memes tra. Poan gein. Ya, an dra-se a zo un dra a-bouez peogwir e vez kemeret pouez. Hag nimastenn a ra ivez ar stagelloù etre an eskern. Ya. Ha neuze o, o deus poan ivez d'al lestr, traoñ o c'hein, neus pezh vez graet eo ba, astenn ar c'higennoù, lakaat tommder, Ya. merata, reiñ alioù, bouso ur gouriz a c'heller lakaat en-dro d'al lestr evit sterdañ un tammig an eskern. Neuze e c'hellez sikour ar mammoù ivez. Ya, setu, ba, bouso diskoulmoù neuze, Ya, mat mont da wel ur c'hine, quoi. Setu, setu. Labouret teus kalz war un dra bennak a zo anvet kroc'hen ha kroc'hen. Petra eo an dra-se? Ya, ya, peogwir ne welomp ket hepken un troad pe ur penn evit ur babig, roit ve alioù ivez Ya, d'ar gerent. setu, setu. Hag unan eus an alioù-se e lakaat ar babig kroc'hen ha kroc'hen, da lâret eo n'eus ket dilhad gant ar vamm pe an tad, ar caregiver e lâret e saozneg, Ah ya. lâret e saozneg. Mat. Hag n'eus na ra war-dro ar muiañ war ar babig, war-dro ar babig, ha Ya. neus E nimlak ar babig ivez hep dilhad just gant ul lien memestra hag ur palenn evit non pas kaout yain hag war Hag e vez dalc'het e-giz-se. Dalc'het gant an tad pe ar vamm. Bon, e ba kavet 'm eus skeudennoù deus ar mare ken burzhudus-se, sellomp deus un diell bet savet e 2006 evit an dud kizidik dav eo deoc'h gouzout eo skeudennoù ur gwilioudi. Allez-y, prenez de l'air. Vous bloquez et vous poussez. Fort. Allez-y. Allez-y. Allez, allez, poussez là. Voilà, c'est bien. Allez, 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 allez. Oui, très bien. Très bien. Allez, encore. Encore un peu. Encore, encore. J'arrête de bouger. Vous arrêtez là, ouais. Poussez un tout petit coup pour son épaule quand même. Voilà, ça y est, c'est bon. Ça y est. Ah, vous allez l'attraper? Tenez, le voilà qui arrive. Hop, voilà. Aïe. Parae. Vous pouvez l'être peuse? Ouais. Non, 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 il est en pleine forme. Enfin, quand même les épaules, hein, les petits... Et peut-être ailleurs, des aréales. Enora. Et Félix. Enora, Félix. La bleuenne, vraiment. Neuze Nolwenn Lavardin perak e ken a-bouez ar mare-se. Kroc'hen ha kroc'hen. Kroc'hen ha kroc'hen a-bouez eo peogwir e dija e digoust ha plijus d'ober. Hag e sikour a ra ar babig da gaout un temperadur mat, peogwir a-wechoù e c'houlenn energiezh gante, evit tommañ o c'horf. Hag a-hend-all e sikour ivez ma faot ar vamm reiñ bronn di babig da gaout laezh, buanoc'h, muioc'h. Ar c'housk ivez, kousk ar babig a zo gwelloc'h a galite hag ivez hiroc'h, pezh n'eo ket fall, evit ar gerent. Hag a-hend-all, un dra a-bouez d'am soñj eo e kreñva al liamm etre ar babig hag an hini a ra kroc'hen ha kroc'hen gantañ pe Peogwir ganti. eo ar mare kentañ lec'h ma ra anaoudegezh gant gant ar poupig. Ya, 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 moumounet e vez ar babig ivez añs hag ha neuze e prouet eo en imzant ampartoc'h ar gerent hag e kreñfoc'h al liamm gant ar babig. Bevet eus ar mare-se? Ya, ya met 'meus gellet bevañ an dra-se, ya, ya, ya. Matre. Hag an tad ivez neus hag gure e kav dezhañ eo prizius ivez, quoi. Ya, setu, met just arabat disoñjal an tadoù. Hag evit ar babig, ganet a-raok termen eo ur gwir louzoù. An dra-se eo, ya, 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 n'eo ket d'ober ma faot deoc'h, met dav eo ober. Dav eo ober. Ya, ya. Ok. En ur brientiñ an abadenn teus lavaret din e oa 20% deus ar mammoù, eus ar mammoù yaouank, a ra un diwaskadenn goude ar gwilioudi. Nevez a-walc'h e lavar embann ar sifroù-se. Petra zo kaoz e kreder hirio lavar ba, e start kaout ur babig? N'ouzon ket re vat perak, d'am soñj e digouezhet ivez ar stourm feminist d'ar mare-se. A-raok ne veze ket taolet kont eus ar fed bezañ mamm, ar mammelezh, kudennoù ar mammelezh gant ar stourm feminist ma peus c'hoant, a o deus kroget adalek 2020 gant Ilana Weizman, he doa graet un hashtag meufospartum, ha neuze e oa kroget da lakaat fotoioù he c'horf ivez, goude bezañ gwilioudet. Tout an dra un tamm ha tamm e kouezh an traoù hag a oa tabou. Ar c'henfinañ ivez en deus lakaet war wel kudennoù ivez ar mammoù a oa o ren. Peogwir eo ar fed an digenvez ivez hag ar an dra-se a zo ur faktor riskl evit an diwaskadenn. Ar sifroù a zo nec'hus memes tra. Ha setu perak ez eus ivez ar c'hleub Poussette hag a zo bet krouet. Petra eo ar c'hleub Poussette? Gant Eve Simonet hag a zo ur vaouez a ra teulfilmoù hag a zo he deus kavet start kenañ he fosfartom ha n'he doa ket klevet kaoz eus an dra-se neuze he deus krouet ur gevredigezh evit ma c'hellfe ar mammoù nimat kavout ha neuze e pep kêr e Bro-C'hall hag e Breizh neuze ez eus nav c'hleub Poussette e Breizh hag unan amañ e Konk-Kerne. E lec'h ma c'hell ar mammoù en em vodañ? Ur wech bep miz, ya, digoust etre mammoù gant ar babigoù pe pas. Ha neuze ez eus div tata un tammig o c'henurzhiañ an traoù. Matre. Hag ur WhatsApp a zo ivez trezon. Ya. Hag Hag e ra vat d'ar mammoù. A zouten hag a zo prizius d'am soñj e vez saveteiñ buhezioù gant an Ah, ya. ar le pouset-se, quoi. Kemese. Gant seurt menozioù atav, ya. Ya, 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 ya. N'hon eus ket amzer komz diwar-benn ur gronikenn teus graet evit Radio Kerne, diwar-benn bed ar babigoù, evit ar re a zo dedennet ez eus tu mont da welet war lec'hienn Radio Kerne, a bep seurt temoù hein, a zo kaoz diwar o fenn. Trugarez vras, Nolwenn, ken ur wech all. Ya, ba, trugarez dit. Ha kalon dit evit kousket. Ya, trugarez. Emaomp diouzhtu o vont da adkavout Telo evit lodenn ar sonerezh. Ha setu me e Konk-Kerne e Kastell Keriolet hag pedet em eus Marie Le Cam, penaos emañ kont? E ben matre. Deus hag-eñ peus bet tro dija da zont betek amañ e Kastell Keriolet? E ben jamez. Jamez. E ar wech kentañ. Ar maner-se zo bet savet e naontekvet kantved gant ur briñsez deus bro Rusia. Digredus. Hag da'm soñj ez zo bet amañ ur bern abadennoù elektro da skouer. Astropolis a zo bet savet amañ hag hiziv an deiz bremañ zo c'hoazh abadennoù da skouer abadennoù sonerezh klasel. Marie n'eo ket deus sonerezh klasel a vo kaoz bremañ, e deus sonerezh hengounel. Pur te zo o labourat e ti ar sonerien. Petra eo ar stal-se? Eh ben, ti ar sonerien eo ur stal abaoe 1997. Ya. Hag e-lec'h ma vez kavet binvioù broioù keltiek dreist-holl, evel ba, ar binioù bras, bombard, taboulinoù, ha produioù liammet gant ar binvioù-se. Kavet e vez ivez produioù ar vro, da lavaret levrioù diwar-benn ar sevenadur, levrioù diwar-benn ar geografiezh, an istor. A bep seurt, quoi. A bep seurt, hag levrioù evit deskiñ ar binvioù ivez. Da skouer ar binioù bras pe Hag ar stal a zo e Konk-Kerne, ha n'eus ket tu c'hwitañ ar stal, hein, pa n'em gavit e Konk-Kerne e vez gwelet ti ar sonerien. Ti ar sonerien en ur c'hroashent. Ya. Hag abaoe pegoulz m'o do labourat e ti ar sonerien? Eh ben abaoe tost ur bloavezh dija. Peogwir m'oa kroget d'an unan a viz Meurzh. Just a-raok ma zeiz ha bloaz, neuze oa ur prof mat. Te zo en davleut aze, hein, e, oh, ya. tout ce que ar binvioù, ar sonerezh, ar pladennoù. Ba emaon e bed ar bagadoù abaoe unan ha 30 bloaz neuze an dud anavez un tamm ar c'hanon dija. C'hoant 'moa just gouzout petra resis rez neuze e ti ar sonerien. Eh ben, labourioù a bep seurt, re degemer an dud, neuze aliañ an dud o deus c'hoant da brenañ levrioù pe pladennoù, ha dreist-holl binioù bras. Ya, puis seniñ a rez binioù bras. Setu. Hag Erwan a labourat a labour ganin e soner taboulin neuze. Patrick Vezo a bep seurt. Ya. A vezo unan memes tra son bombarde? Er stal? Ya, me. Me a son bombarde ivez. Ya. Ha bremañ e vo selaouet un ton sonerezh, Marie? Ya, matre. Gant an daouad Le Bourg-Bodros emaint o paouez embann ur bladenn anvet Daouribl. Setu neuze Le Bourg-Bodros hag an ton a zanvet Trans Trégor Express Scottish. Selaouomp. Setu astit buan da brenañ ar bladenn gant Le Bourg-Bodros anvet an daou ribl ha dioc'h da c'houz o deus pedet ivez sonerien ha kanerien all war ar bladenn evel Rozenn Talec, Lucas Nedelec, Juliette Minviel hag an tabouliner Jérôme Keruel hag enrollet eo bet ar bladenn-mañ gant ur soner anvet mat er vro Youn Kamm. Ha n'eo ket dre zigouezh, Marie, em eus pedet an daouad-mañ e Konkarne, peogwir ar bladenn a zo embannet e ti Paker Prod ha Paker Prod a zo staliet e Konkarne, dalc'het gant Yann Pelliet, ha Yann Pelliet a zo patron ti ar sonerien lec'h m'emaout o labourat. Te zo un tammig benn ar fin medisin ar binioù bras, n'eo ket? Oh ya, un tammig. Ba, an dud a zeu er stal a-wechoù o deus ur gudenn gant ar binioù bras, neuze moyen zo da sikour anezho da gempenn an traoù, choaz lañchennoù pe cheñch ar sac'h. Traoù a bep seurt a-benn ar fin hag war-lerc'h ya an dud a lâr an dra-se evit Evit c'hoarzhin. Ya, evit c'hoarzhin un tamm. Hag piv eo an dud zo o tont er stal? Tud deus Breizh kentoc'h? Oh, alors Eus Breizh dreist-holl gant tud ar bagadoù. Ha war-lerc'h on eus pratikoù eus Bro-C'hall hein, hag war al lec'hienn e vez e vez prenet traoù gant tud eus bro Alamagn pe Nouvelle-Calédonie pe bro Ganada, deus pep lec'h. Hag perak te out bet dedennet gant sonerezh ar vro, dreist-holl gant ar bagadoù, benn ar fin? Ya, ben me emaon e bed ar bagadoù abaoe 31 bloavezh. Ar wech kentañ 'm eus gwelet ur bagad e oa kevrenn an Alre, en Alre, pa oan seizh bloaz. Neuze ma zad a oa o seniñ e bagad an Havre ivez. Ya, an Havre nevez, e Normandie neuze. Ya, ya. Ha neuze e oan dedennet-tre pa oan bihan gant seniñ ar bombard hag kroget... Kroget 'peus gant ar bombard? Ya, kroget 'm eus gant ar bombard e bagad Bro-Landerne. Ha war-lerc'h 'm eus graet pemp bloaz e bagad Lanbiwe, etre 2005 ha 2009, hag e oan penn-biniaouerez, vaouez kentañ. War-lerc'h 'm eus sonet e Kevrenn an Alre e-pad 15 bloaz neuze. Daou bloaz zo 'm eus divizet distreiñ er gêr e Bro-Landerne. E Bro-Landerne. Setu. Daoust hag-eñ 'peus dija gwelet Fañch Broudig o seniñ gant ar binioù bras? Chavez. Mais non, ben me zo mont da ziskouez dit un diell gant Fañch Broudig hag a zo o seniñ binioù, met ur binioù un tammig ispisial. Setu boest an diell. Larinket ar pet banne 'moa evet en osteleri en deiz-se met hep ober van e oan en em gavet gant ur gouloù-ru hag e oan tremenet hep chom a-za. Ar pezh zo n'am boa ket gwelet begedok un tamm bihan pelloc'h. Ha peogwir n'am boa ket sentet eus ar c'hod de la route o deus bet c'hoant da c'hoût hag-eñ n'am boa ket ur banne dindan ma fri. Demat aotrou, komisariat Konkarnion. Ya, petra 'peus graet? Na fasil 'peus graet peus ket respect un tamm ruz o balein du-se. Ah, 'meus ket? Non. Ru oa. Ru oa? Ya. Mais il oa glas. Ah, pas ru. Ru mat. Vous faisiez le papillon? Ya. Bien vite conduire. Bon, na fasil peus graet gant ma ret ar c'hwi de gwell ma n'eus ket alkool ba ar gwin. Oui, oui, ba, oui, ba, ya. Ya. Oui, mat, hein. Oui. Mat eo, mat eo. Mat eo. No. Nav. 009. 009, n'eo ket ur bern. Non, non. N'on ket me c'hoazh. Ah, non, tu m'as, non, tu me c'hoazh. Non, non, moi je dis au bon c'hoazh. Ya, n'on ket deus-se, mais c'hoant 'nije bet memestra da welet me ar machin peus bar commissariat hag a zo brasoc'h evit Ya. Un eil muzul gant an etilometr. Bezañ eo hemañ un oustilh plomet gant un ordinateur e-barzh hag a verk just pegement alkool ho peus en ho kwad. C'hwi barzh. Avant eus ar c'hwezh barzh c'hoazh. C'hwi krav, Ya, kreñv. Ya, pas dik zo. Mat eo, mat eo. Mat eo. Mat eo. 0, 0, peoc'h. Ah ben koll am eus boued amañ. Bon, bon het hot eus an bin. Ya. Tribune pe beabut het c'hwi het c'hwi. Ar bouez an eil wech. Vije bet 0,80, 0,80, vije bet na he tapet. Ah ya, vi tapet. Ah ya. Petra vije bet graet, vije miret ac'hanon amañ pe... Ah, se c'est pas ma ne derc'h sa werke mir dan. Mais bon, ma na vi chom da sav, va kas d'ospital. Voilà, an ospital va laka ba ar violon vez laka michel ba. Ah ya. Ba loj du quoi. Ba loj du. Ya. Ah ya. Ket a pezh kaout spiat ba war. Da jom da ziskuizh un tammig, ya. Ziskuizh un tamm. Ya. Mais daoust hag graet eo machin-se evit e Vretoned da gentañ? Evit ar Breton? Ya. Ya, gwa, e Breton e va mat, quoi. Ar pouez a c'hoazh, neuze. Une just, quoi. Allez. Allez, disons. Ar pezh a zo sur, an etilomen n'eo ket gouest anezhañ d'en em dromplañ, pa ver bet kontrollet hag adkontrollet div wech e-giz-se, pe ver lesket da vont d'ar gêr, pe ver lakaet da basiantiñ. Me n'am boa ket graet a zotonioù. Ah, echu mat ez oc'h. Echu, prest on da gêr. Ah, moi zo mont gêr. Bon, ben merci deoc'h. Kontant on da vezañ gwelet. Ha setu kreisteiz zo o tostaat hag emaomp bremañ e-barzh kegin maner Keriolet, ur gegin digredus evel peurrest ar maner forzh penaos. Marie, te zo sot neuze gant ar sonerezh geltiek, met te zo sot dreist-holl gant sonerezh bro Asturia, Galicia ha Portugal. Petra zo kaoz? Ben, liamm kreñv 'm eus gant ar broioù-se abaoe pell dija 'moa dizoloet un ur wech e en Oriant ar Gaïta, ar Gaïta Bro-Asturi ha Bro-Galis. Tu sais, zo ur binoù bras, ur binoù bihan. Ur binoù bihan kentoc'h, ya. Ha neuze 'moa kroget da selaou sonerezh eus ar broioù-se. Ha graet 'm eus ur bloavezh Erasmus ivez e La Coruña, e Bro-Galis. Ha neuze ur bloavezh ivez 'm eus graet e Bro-Asturi, neuze bon, ul liamm, liamm kreñv hag gant Portugal ivez. Ya. Ya. Ha tro peus bet zoken da seniñ gant steredenn ar sonerezh eus ar vro-se, Carlos Núñez. Ya, ya, sonet 'm eus ya, a-wechoù gantañ hag enrollet, enrollet 'm eus en ur bladenn ivez. Ya. Ya. Da lâret eo, Yon zo deuet da gerc'hat ac'hanout? Ya, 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 pa oan e Landliwe neuze, noa pellgomzet din, setu quoi. Hag ar sonerezh-se deus Asturia Galicia zo sonerezh geltiek, petra cheñch deus sonerezh Breizh da skouer? Oula! Se zo ur goulenn ledan. Ur goulenn ledan, ya. Ba, diaes e vefe da zisplegañ... E berr amzer. Ya, e berr amzer, neuze... Et da skouer vez ket kavet ur gavotenn, petra mod Ya, ar dañsennoù brudet aze zo penaos ar chota pe ar muñeira pe ya, alborada. Ha bez' zo ivez un taboulin. Ya, ivez pandereta. Peogwir seniñ a rez ur bern binvioù all, peogwir ober a rez gitar. Ya, un tamm. Piano ivez. Ya, un tamm ivez. Kanañ a rez ivez. Memes tra, da Venveg, bremañ zo deuet da vezañ ar binoù bras. Ar binoù bras, ya. Setu ba, deuet da welet Marie Le Cam, hein, e ti ar sonerien e Konkarne. Hag Erwan, ha Yann ivez. Hag Erwan, ha Yann, hag ur bern tud all. E Konkarne. Sonerien pik-kom ivez evit prenañ ur bern binoù bras, traoù all, bombardoù, hag all, hag all, hag all. Marie, cheñchomp bed bremañ un tammig, daoust hag-eñ e anvez ar strollad Storlok? Ya. Evel-just, gant Bernez Tanguy, Denez Abernot, ur bern tud all. Met n'eo ket deus ar strollad e vo komzet diouzhtu, met deus ar bier hag a zo staliet amañ e Konk-Kerne anvet Storlok. Yoann Denez a zo bet da valedenniñ ar vreserezh. Sellomp. Pa gomzer eus Storlok eo alies ar skeudennoù-se a weler. Koulskoude aboe 2017 eo ivez anv an evaj-mañ. Ur bier breset e Konk-Kerne gant Erwan Kadig. D'ar mare-se e laboure Erwan a-dreñv ur burev, met c'hoant en doa cheñch buhez. Un droennerer kozh, ur gaozeadenn gant ur breser, ha setu divizet gantañ bresañ e vier dezhañ en e vro. D'ar mare-se e oa birvidik bet ar bier. Beuzet e oa an davarnioù gant an IPA. Met krouiñ ur bier a zo un dra, kavout un anv a-feson a zo un dra all. Erwan n'eo ket tik gant ar bier nemetken. Tridal a ra ivez e galon evit ar rock'n'roll hag ar strollad Storlok. Neuze en deus pellgomzet da Vernez Tanguy. Erwan zo deuet ar wech da welet ac'hanon. Storlok oa echu boe pell zo dija hag e oa sot gant Storlok setu en deus goulennet diganin ma ar gwirioù da gemer an anv. Lâret em eus dezhañ goulennet em eus gant ar sonerien all petra oa o soñj hag lâret o deus e oant a-du. Ha neuze em eus lâret Erwan n'eus gwirioù ebet war anv Storlok peogwir emañ war ar geriadur setu pep hini a c'hell kemer anezhañ evel lezorn. Ar pezh zo mat gant Erwan e ra bier mat. Peogwir ma vefe bet ar vrud evit Storlok gant ur bier fall ne vefe ket bet mat. Bier a bep seurt a vez kinniget gant breserezh Storlok, melen, rouz, IPA hag all hag all. Met ar pezh a blij ivez da Erwan Kadig eo kenlabourat gant festivalioù sonerezh evit krouiñ bier a-ratozh-kaer evit an darvoud. Daou a zo da zont e miz Mae, just a-walc'h, ar festival metal Court of Chaos e Plozeved hag an hini Diskoutal e Eusa. Emgav eno evit tañva bier nevez Storlok, gant muzul evel-just. Salut dit Hélène, penaos 'mañ kont? Mat a-walc'h fe. Mont a ra, emañ pa kar banne kafe, aet tranquillik e Konkerne. Met n'out ket eus Konkerne? Non, n'on ket. Me zo tont deus Pluen. Ya. Setu, a zo kichen Foen, etre, etre Keper ha Foen. Setu, n'eo ket gwall bell deus amañ. Nann, kennebeut. E 2022 peus savet gant un nebeud tud ur gevredigezh anvet Brezhoneg ba Pluen. Petra eo ar gevredigezh-se? Eus ar gevredigezh-se n'em gav tud o deus c'hoant savar brezhoneg. Ya. Setu. Tud a bep oad, bez zo brezhonegerien a-vihanik, bez zo lod all o deus desket brezhoneg hag Ya. ne gavont ket uh, penaos digarezioù a-walc'h evit savar brezhoneg uh, bemdez. Ya. Setu ben aze ben O deus an digarez. Setu. Ne roit ket kentelioù? Nann, n'eo ket se. Nann, vez ket roet kentelioù tamm bet. Penaos e oa deuet deoc'h ar soñj sevel ar gevredigezh-se? Bez zo ur plac'h, Gwenaëlle de Chavannes, hag a zo deuet en-dro da Vreizh war e leve. Ya. Hag en oa desket brezhoneg ha ne gave ket doareoù da savar brezhoneg. Ne gave ket tud evit savar brezhoneg ganti, setu. Bon, ba, deuet eo ur wech da ti-kêr Pluen, da c'houlenn, met petra vez graet evit ar brezhoneg ba Pluen? Bon. Ha Pascal Stra. Ba, pas kement-se, non. Hag ma, ma breur-kaer, Christian Rivière, a zo en ti-kêr, a zo deuet da c'houl gagnon ganin hag ma gwaz, ba, petra vije moaien d'ober, setu. Ya, ya. Klasket hon eus brezhonegerien tro-dro deomp, be oa kichen, be oa ivez Anna-Varia Rouz, bet kelennerez ba Diwan. Ya. Ha setu, ba soñjet hon eus, ba, savet vo ar gevredigezh hag kinniget d'an dud, voilà. Peogwir e oa ur mank e gwirionez. Ur mank e oa evit an dud, ba ya. Hag e ra berzh? Hag e ra berzh, ya. Pet den a teu d'an emgavioù-se? Dre vras e teu un 15 den bennak bewech. Ya. Setu hag eus un 30 bennak a dud pas ar gevredigezh. Ha penaos e, e tremen ur prantad neuze? Penaos e vez lañset ar gaoz? Deus petra vez kaoz? A-wechoù zo un tem a zo bet dibabet en a-raok. Ah ya. Ya. Neuze ez eus labour-noz un tammig evit prientiñ an traoù? Un tammig, dre vras an dud ne reont ket. Non. non, non, Mat. Hag penaos a-wechoù zo un tem resis. Hein. Ar wech e oa bet diwar-benn ar c'hampous. Ya. Deut oa un den da breg diwar-benn istor ar c'hampous. Ya. Ha war-lerc'h hon eus fardet krampouezh. Asambles. Asambles, setu. Bez zo bet ivez ur plac'h a zo chom e-kichen Pluen, Irène Leloup, a sav boued touseg, sivi hag a fard ivez kaotigell. Ya. Ha desket deus deomp penaos fardañ kaotigell bleunioù skav. Ah, setu. Setu. Ha neuze n'eus plijet d'an dud. Ben ya. Matre, matre. Hag a mod all, ba, a-wechoù, ba, ben zo bet ar gorventenn Kiaran, ba... Ah ba, he oa peadra da... Peadra da gontañ. Da gontañ, ya. Be, pegeit en em gavit asambles? BPMZT. BPMZT. Ya. E lec'hioù all ez eus darvoudoù e-giz-se evit d'an dud en em gavout ha komz brezhoneg asambles, evel da skouer e Rostren. Deomp dezhi. Gant Dizale. Dizale ar gevredigezh a zo e Kemper. Dizale zo hep dale. Pas eveldon. Deskiñ gerioù met ivez ober anaoudegezh gant mignoned nevez dre ar brezhoneg. Div wech ar miz e vez Yezh ar Vro e penn ar jeu er pub-mañ 'ba Rostren. Tont maez eus al labour aze ma c'hoant d'evañ chopined ha de gonto brezhoneg. Digouezhioù disheñvel memes tra deus, deus al labour. Evit klevet ha gomz brezhoneg. Ha plijus eo? Plijadur 'peus bet? Ah ya, plijadur eo. Petra 'po? Ur banne hir, mar plij, pe hini Morgan bihan melen. Ar pal eo implij ar brezhoneg ar muiañ posupl, dre c'houlenn ur banne en davarn da skouer, ha pep hini a glask deskiñ. Pegement, mar plij? Tri, alors ça je pourrais pas te dire. C'était 3,50. Ah, 3 euros, 3 euros. Hanterkant. 3 euros hanterkant. Ar pal n'eo ket rediañ an dud goulenn an traoù en brezhoneg, met lakaat anezhe d'em zoubañ e-barzh. Fenoz oa bet gwelet tud deus ar c'hentelioù sizhuniek met ivez deus ar stummadurioù hir. Hag just n'en en anavezont ket, neuze mat eo ivez evit ar re-se klevet pe komz gant tud n'int ket o c'helennerien quoi. Diouzh Kerglav, kichen Karias. N'eo ket ken pell aze, ugent munutenn bennak. Me gav brav sikour anezhe peogwir me 'meus bet me sikouret get get lan a dud pe oan e Tiskagn ha me me garer ha just gober memes memes mod bremañ. Me zo muioc'h e em bleud neuzen gellet a ran sikour ivez. Pas gward un troad edain, ur per zo bet retain e pa me reiñ en-dro d'an dud. Hag evel-just e vez sonerezh da heul evit mont pelloc'h c'hoazh gant ar blijadur. Neuze ne dremen ket an traoù e pluenn 'vel e, vel e Rostren. Nann, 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 n'omp ket boazet da vont 'ba un ostaliri. Ur sal a vez prestet deomp gant an ti-kêr. Ya. Gwech ha gwech all e A-wechoù, vez... ya, e vez pedet tud. E vez pedet tud. Ya. Deuet eo Lukian Kergoat da deomp diwar-benn ar yezh, deuet eo ivez Marie-Aline Lagadic gant, gant he merc'h Klervi da breg deomp deus al levr Le chant des sardinières. A bep seurt. A bep seurt, ya. Daoust hag-eñ e rez yoga ganto? Gant tud brezhoneg ba Non, Pluenn? ne ran ket yoga ganto. Marteze e vo kinniget ganin ur wech bennak, met evit ar mare 'm eus ket graet, non. Ya, peogwir pell zo e rez yoga, rez ket? Kroget 'm eus un dek bloaz zo bennak. Ya. Oan o soñjal adkregiñ gant ar yoga peogwir 'm boa graet pell-pell zo pa oan dougerez hag gwelet 'm eus war ar gazetenn bon, yoga Kentelioù e yoga. brezhoneg. Ah ya! Soñjet ba na zo 'vidon per. Setu, dres. Dres, dres, dres. Hag a-benn oa erruet er sal, piv a welan? Manu Mehu. Ur mignon. Kelenner yoga. Setu. Ha neuze 'teus kendalc'het? Kendalc'het 'm eus, ha kemeret 'm eus kentelioù, kemeret 'm eus memes kentelioù evit gellet kelenn. Ah ya, ivez. Setu. Petra a zedenn ac'hanout 'barzh ar yoga? An doare da gavout kempouez en-dro. Ya. Da gavout ul liamm mat etre ar c'horf hag ar spered. Ya. Hag kavout al liamm ivez etre, giz 'vez lâret, n'ouzon ket, an endro diabarzh hag an endro diavaez. Neuze ra ur vad ah, ah, ya, ya, ya. war ar pemdez, a c'heller lavar? War ar bemdez hag war pep tachenn ar, ar bout. Per, Hag hiziv n'out ket kelennerez ken? Nann, nann, nann. Kemer a ran kentelioù, bon, 'vidon just, met ne roont ket kentelioù ken. Nann. Daoust hag-eñ e c'heller lavar eo deuet da vezañ un ezhomm ober yoga? Pas kement-se, met gwir eo pa vez paouezet e diaes-tre kregiñ en-dro. Ah ya! Ya, drôle eo, enfin diaes, n'eo ket diaes, met santet 'vez hag bon, bah, ar c'horf ne heul ket mui. Hein. Ya. Bon, n'eo ket ar c'horf ar pouezusañ er yoga. Ar spered Ar spered a n'eus muioc'h a bouez. N'eus muioc'h a bouez, setu. Mais bon, peseurt mod lavar un ezhomm nann, met un dra zo un tammig don 'barzh an dud benn ar fin hag a hag a ro c'hoant just a-walc'h adkavout al liamm aze. N'eo ket aes da zisplegañ N'eo war ket a aes da seblant. zisplegañ, personel-tre eo, Ya, met ar ya, fin, setu, setu setu. Hag un dra bennak a zanter marteze. Un dra bennak a vez santet, ya. Setu, Ya, ya. Setu pezh a pezh 'vez pleustret kalz gant ar yoga, ar santadurioù. Petra santomp ennomp, setu. Eh ben neuze ne vo ket displeget hiroc'h. Nann, setu. Trugarez bras Hélène, ha ken ur wech all emichañs. Mais ya. Emaomp bremañ o vont da gomz diwar-benn ar Grennamzer. Waouh. Waouh, setu neuze rantri an heuliad Krennamzer diwar-benn ar Vikinged. Ar Grennamzer, ur prantad a-dost 1000 bloaz n'anavezer ket kement-se. Tara eo va anv ha sot on gant ar Grennamzer. Kemer a ran perzh 'ba strollajoù adbeverien an istor, da lâret eo e klaskomp ober pep tra giz gwechall gozh, en em wiskañ, debriñ, krouiñ traoù artizanel pe c'hoazh en em gannañ evel-just. Brezelourien feuls ha gouez, gwisket gant kroc'hen loened. Diwallit, sur e oar ho peus gwelet seurt skeudennoù dija pe er filmoù pe me oar-me, met oa ket se ar Vikinged. E Kerlouan emaon hirio hag emaon o vont da ziskouez deoc'h piv oa ar varbared-se deuet deus broioù an Norzh. Deus Skandinavia evit bezañ resis. Da lâret eo, an Norvegiz, ar Suediz hag an Daniz dreist-holl a veaje war vor etre an eizhvet hag an unnekvet kantved. Pal an dud-se oa kavout arc'hant er broioù estren dre ar c'henwerzh pe o laerezh pe o preizhañ ar pobloù all. Ar ger viking, wikinger, zo ur ger kozh a gaver e meur a yezh hag a dalvezfe beajiñ war vor evit kavout pinvidigezhioù. Met d'ar poent-se, e-kreiz ar Grennamzer, ne veze ket lâret viking gant an dud. Graet e veze tud eus an norzh anezho kentoc'h, Norsemen, paganed pe Danes evit an Daniz. Trevadennoù o deus graet e lec'hioù zo, evel e reter Breizh-Veur da skouer, pe e Breizh. Prizus-kenañ oa ivez an douaroù evito ha lod zo bet en em staliet da vat evel kouerien evit labourat an douar. Evel-just, an tiriadoù-se a oa bet aloubet gant emgannoù peurliesañ. Klevet 'vez alies e oa ar Vikinged brezelourien a-feson, brezelourien kreñv-spontus ha tout. Ha gwir eo an dra-se pe n'eo ket? Un daou zo gwir. Enfin, e oa brezelour kreñv, met ket kreñvoc'h eget brezelourien deus deus Frank pe deus Saozon. Un dra pouezus evit ar Vikinged oa ar souezhadenn. Tagañ a raent ar gêr pe pe an abad pe an iliz gant ba gant souezhadenn e-pad an noz e-pad un gouel relijiel. Lâret 'veze e oa kreñv met ablam ar menec'h hag a oant taget gant ar Vikinged. Ha setu graet o deus ur bruderezh fall ba diwar-benn ar Vikinged. Mais war dachenn dachenn emgann ne oa ket ar memes tra gant lu pleustret deus roue Frank pe pe Saozon pe Iwerzhoneg. Ba ar Vikinged n'oa kollet meur a meur emgann. Evit pezh a sell d'ar c'han-dilhad, ar Vikinged a blije dezho bezañ gwisket cheuc'h gant kalz a livioù. Ganon evel un den pinvidik e Skandinavia. Marteze etre un erzir pe un jarl. Seurt chef. Gant ar c'hleze ha tout quoi. Bah, gant ar c'hleze, meur a liou, meur a broderezh, meur a klinkadur, klinkadur zo pep lec'h war ma dilhad. Ne oa ket un dilhad d'un labourer-douar. Dafar brav a heulie anezho goude ar marv zoken. War enez Groe ez eus bet adkavet ur bez mod-se barzh ur c'hugel gant un den galloudus douaret barzh ur vag. Ar bigi oa pouezus-kenañ evit ar Vikinged evit beajiñ evel-just ha diskouez e c'halloud hag e binvidigezh. Un arouez e-touez madoù all a veze lakaet barzh ar bez. A-drugarez d'o bigi eo o doa beajet ken pell ar Vikinged. Marteze emañ o soñjal Ah ya, listri Drakkar! Diwallit, n'eo ket an anv-se a veze implijet er Grennamzer. Drakkar zo ur ger bet ijinet en naontekvet kantved. An drekar a oa just ar pezh a veze staget aze dirak ar vag gant ur penn aerouant. Met anv ar vag a oa Langskip. pe ur kneur. A knerir a voa liester vag, ya, liester an anv. Ya. Ne oa ket bigi evit brezeli a-benn ar fin, peogwir ne veze ket graet ar brezel war ar mor. Ha bigi-se a servije ba, just da vont d'ur poent bennak, d'ur poent all. Hag evit mont da zilestra un tu bennak. A-wechoù gant ar re a oa bihan e-giz-se, ba, e veze, ar re-se a veze treuzdouget gant ar vikinged war an douar, betek tizhout ur stêr bennak ha neuze treuziñ ar stêr pe mont a-hed ar stêr betek ur gêr bennak da breizhañ. Ni zo kichen ur vag ispisial a zo deus ar prantad-se ivez. Ispisial just a-walc'h oa bigi ar vikinged tro-dro d'an dekvet kantved hag un tamm a-raok. Ya, da vat, met deus un tu e veze graet savet ar bigi deus ar mare-se e mod-se, met gant ar vikinged e oa bet gwellaet ar sistem framm hag pep tamm koad plankenn koad a veze lakaet war-c'horre gant tachoù bihan e-giz-se hag en un doare e-giz ma vefe loen bev. E-giz ur sarpant an aer war ar mor ha neuze e c'halle fival e-giz-se hag ne veze ket ba, torr-penn, je te war, bageal e kleuz ar gwagennoù. Hag aet int pell gant ar bigi-se, betek sevel kêriadennoù e Bro-Island, e Greunland hag e Norzh-Amerika zoken. Dijoloet o defe ar c'hevandir-mañ tost 500 vloaz a-raok Christophe Koulm. E Breizh eo erruet ar baganiz ivez adalek an eizhvet kantved. Da gentañ o deus preizhet ha surtout er bloavezh 913 eo bet distrujet abati Landevenneg hag e oa un abati anavezet mat en Europa ar c'hornôg d'ar mare-se. Hag setu ar paourkaezh menec'h, enfin, ur bern anezho a zo bet lazhet, ar bezioù a oa bet disakret da lâret eo distrujet, surtout bez Sant-Venole da skouer, hag tagadennoù zo bet graet tro-dro ivez. Met deus un tu all ivez o deus staliet traoù. Hag e Breizh e oant en em staliet evit krouiñ porzhioù, porzhioù kenwerzh. Gwerzhañ a raent produioù koustus aes da gas ha digas war vor, perlez, feurlonet, armoù pe danvez da skouer, met diaes klevet. Artizaned a-feson e oant, barrek evit kizellañ ar c'hoad hag ar metal, dezho Breizh oa ul lec'h strategel evit tizhout Bro-Frañs hag ar Meurvor Atlantel. Liammoù o deus krouet ivez gant ar Vretoned. Ya, ya, da vat, arabat gwelet an dud-se evel brezelourien nemetken, prezourien nemetken. An dud-se o doa arc'hant, benn ar fin, kaout pinvidigezhioù, met ivez lakaat e plas ur genwerzh, pep hini anezho. Hag a-wechoù e oant bet aliet gant Bretoned zo a oa chomet er vro. Neuze labouret o deus asambles ar Vikinged hag ar Vretoned d'ar poent-se benn ar fin, a-wechoù. Ah ya, ya, penn-da-benn, ha meur a wech. Dav eo kompren un dra bennak da mare-se, n'o doa ket ur sell broadelour. An dra-se zo modern da vat. Hag aze pa oa pa doa hor pal boutin, e c'hell e c'hallent kenlabourat asambles evit mont d'ober tagadennoù en un tu bennak, evit digas pinvidigezhioù, evit an tiern, ar martiern pe ar chef-vikin a oa staliet en ul lec'h bennak. Echu eo ar prantad viking en unnekvet kantved hervez an istorourien. A-drugarez dezho ez eo bet diorroet an henchoù kenwerzh en Europa, er mor Kreizdouar, er Reter-Kreiz, e Norzhafrika pe Azia ar C'hreiz. Ur wir levezon o deus bet war an ekonomiezh, met ivez war ar sevenadur hag ar yezhoniezh, setu oa ket barbared hepken. Ar sizhun a zeu e vo gouestlet ar pevare rann d'ar c'hoarioù a veze graet da vare ar Grennamzer. Ha n'eo ket ur c'hastell deus ar Grennamzer lec'h m'emaomp hiziv, met aliañ a ran deoc'h dont da weladenniñ anezhañ peogwir ez eo ul lec'h Bamus ha digredus. Hag e-pad an hañv e vez kinniget d'an dud sonadegoù ha diskouezadegoù e-leizh. C'hoant em boa trugarekaat a-greiz kalon merc'hed ar P'tit Bac e-lec'h ma oan o pakañ ur banne tuchantik gant Hélène er Gergloz. Ha bremañ sonerezh evit echuiñ. E ya, adkavet e vo an daouad Le Bourg Bodros gant un ton anvet Brank-Koutor. Prest out da zañsal? Hag ez on. Loudeac. Allez, kenarzh o tont. Pokoù trouz, kenavo!